Lama Ganani Kaisa Kuwa Kwlaijak Mankha Bisithamchi Omarni Khoroksa Siklani Mangkwthowi binimu Gones Dash Ringkuwa Bisingo Mangkwthi manmani koktoma mankheno amsayo thangui shobaikha police Patimung cha salfungo 40 groi thanani New Rasnogor amsayo Cha salfungo 40 groi thanani New Rasnogor amsayo Lama Ganani Kaisa Kuwa Bisithamchi Omarni Khoroksa Siklani Mangkwthowi manmani Patimung kitingoi ofla kafla chakha 40 groi amsai Thuine Siklani mung Gones Dash Ringkuwa Bisingo Mangkwthowi manmani koktoma mankheno amsayo thangui shobaikha police te fire service ni adongrok Gones Dash ni Mangkwthowi Ringkuwa Bisingo manmani koktoma mankheno Patimung thayo dolai thanglaikha bini nokni bororok amsaini lukurongni khakamung kebo bai buthar jakha Gones Dash butharmani yagulo Ringkuwa Bisingo khiklai rahokhana bono samung sitra khlainai rokhnoi এটা কই পাওয়া গেছে কোন জায়গায় পাওয়া গেছে এটা ঘটনা হইছে এটা বন্ধ করেন আমি কইয়ালে Ringkuwa niti samani yagulo bini Mangkwthowi shakhamnagot langwai thangkha fire service ni adongrok aboni yagulo thuika hune shakhamnok ni saknai nei rok patimung na tiyoi chaitogai nai tumungo ongkhorjak tabuk police Bureau Report Chini Khorang